pauda Chief Minister N Biren ngasi Union Defence Minister Rajnath amadi Finance Minister Nirmala Sitharaman ga unakre. Laingak pa singi marakta mukna ribasi lamdam asida President rule lakhanna ba baton tawbo ina thokani haina Manipur gi ningthau leisemba sana zawbana nungnang bo phongdokre. Laingak manungda luchingba sinbagi irang kan khalaklabasu BJP Manipur Pradesh ki President Khetrimayum Vavanandana keku lotuna laikibada miyamna penadre. Election ki Code of Conduct lairingai manungda works amadi power dagi yamlaba senfam ama lauthokki haibasi Chief Minister na khangfam thoi haina NPCC gi President gaikhangam na haikre. Amadi lairabagi pankhai makhada laiba imung taramatoida nauna saba loiraba yum MLA Mirabai na khusinakre. Kromzari Times of Manipur gi Manipuri paumi eng tabiriba mayam punumakpo ASHAPRIYA na taram naukchari ngasigi maruiba pausing mayamda sandokna pizari. Hauzik New Delhi da lairiba Chief Minister N Biren na ngarang Prahlad Singh Patel amadi Kiran Rijiju unakraba matung ngasi Union Minister of Defence Rajnath Singh ga unakre. Ngasi ayug Union Defence Minister Rajnath ki mayumda pungkhai amarom hena unaduna wari sana ki baduda kari wafam Singh khana ki bage haiba khangbangamdri. Amaromda Union Minister of Finance amadi Corporate Affairs Nirmala Sitharaman gasu ngasi Chief Minister N Biren ga unakre. Makhatana Bharat ki Prime Minister unana bagya ya balawna na ba ngaiduna leiri. Nakalamaromda hauzik lengak asina luchingba munabagi wahauda lengak sasan pairiba luchingba singna Delhi da chatuna center gi luchingba singda wachat wanombada hena lui khalibasi laibak thibani. Miyam gi dama kari sukhandabani haina Manipur gi ningthau leisemba sana zawbana penda phongdokre. Paumi kharaga khanana unaba amada ningthau leisemba sana zawbana. Laingak asigi luchingba singna chathariba thawong asi miyam gi kari sukhandaba masa gi famna hena lui haina khanbagi thawong ne. Ningthau sana zawbana ningthau semba amasung famunabagi thabak asi thadoklaga laibak miyamna pamleba issue sing waroisin purakna bahonabada yaifabo oigani. Laingak masel gi marakta mukna ribasi lamdam asida President rule lakhanabagi baton tawbo ina thokani haiki. Hauzik oiriba laingak ki charang naba tanja asida BJP Manipur Pradesh ki President oibata natana Rajya Sabha gi MP su oiriba Khetrimayum Vavananda kadaida leikrabage haina lamdam asigi miyamna hangnaba horakle. BJP na luchingba chungsinaba laingak manungda laingak sasan mapung fana pangthoktabagi achauba mami tabaga loinana luchingba sindoknabagi afongba lalong sing chathanarakpagi leibak punjau thilaklaba matam masi fawada BJP Manipur Pradesh ki President oiriba Khetrimayum Vavanandana President ama oibagi tawfam thopa mathau amata tawdana tumina leisilibasi karigino haiba achawa hangama oirakle. Mapi mapa oiba singna makha taba singbu tasin khomjin bangamdaba simak hauzik leiriba nampak tanabagi lanjang asida maikai amada leplabra hainasu miyamna hangnarakle. Leibag asida laingak sasan paibaga loinana party ama oibagi chana kanglon leina ngasi fawba party manungda charang naba thoklaba fawba Party ki chana kanglon gi matung inna kariguma khongthang ama fawba laikhatana party ki President oiba Vavanandana yengduna leithokpa si achumba khongthang nate hainarakle. Election ki Code of Conduct lairingai manungda works amadi power dagi yamlaba senfam ama lauthokki haibasi Chief Minister na khangfam thoi. Sarkar pairibana sarkar masada inquiry tawba haibasi state asigidi yamna tangna thokpa thodok amani haina MPCC gi President gaikhangamna phongdokre. Ngasi babu parada leiba quarter da pangthokpa paugi mifam aduda gaikhangam na makataraduna state asigi budget session loikiduna chakhat khongthangda akanba mieng thamduna hotnagadaba matam asida phammunabagi amadi luchingba sinbagi maikaida onsinduna leiba asina state asida chakhat maikaida chauna thintha halagani masina state asigi miyamda achauba chaitheng ama piragani hauzik state asida political amadi financial crisis chauna mayok naduna leire CLP gi leader yauna Congress party na hanadagi lauduna lakrabani assembly dasu haikiba leikrabani state asigi sel thumgi fibam masi ngasi tariba dasa si tarakchingaida mamangda cheksinwa thamkrabani adubu sarkar asina laukide hojikte yamlaba senfam ama yauna lupa crore chani ga humfutara mari romgi changda overdraft tare haiduna RBI na thingzin kre state asigi itihas da RBI na paisa kaithokpa yararoi haiduna
चे इरक्पा हाइबसी हंदके सिना हनबा ओइरमगनी मरग असिदा इलेक्शन की कोड ऑफ कंडक्ट लेरिंगै पावर अमदी वर्क्सटा यामलबा सेंफम अमा काइथोकी हाइबसी ताबदा अंगकपा पोई मतौ करमना MCM गे अयाबसु यावदना कोड ऑफ कंडक्ट मनुंगदा यामलबा सेंफम काइथोकलिबनो हाइबसी चीफ मिनिस्टर ना खंगफम थोए थौदोकसिना पांथोकलिबा इलेक्शन अदुदा सेंफम कयामा थाददुना इलेक्शन अदुबो मियामबु नमफुदा सिजनकी हाइबसी मयेक सेंगना थबकना ताकले हिरामसिगी मतंगदा सरकार की मखादा लैबा ऑफिसर अमना एनक्वायरी तौहनगनी हाइबसी अचुंबा फंगनी हाइबा थाजदे अदुगे महुत्ता थबक्तगी पोथारबा हाई कोर्ट की जज अमना थिगर हलबदी अचुंबा सोइदना फंगनी हाइना खले अमरोमदा रूल ऑफ बिजनेस के आर्टिकल 166 क्लॉज 3 की मतुंग इना डिपार्टमेंट इंचार्ज ओइरिबा मिनिस्टर अमना काइथोकपा याबा सेंफम असी लुपा करोड़ अनि फावबनी मसिदगी हेलबदी चीफ मिनिस्टर दा थागतकदबनी हाइबा वाफम लैना लैना रूल अदुबु वायलेट तौदुना यामलबा सेंफम लौथोकपा हाइबसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओइरे अचौबा स्कैंडल अमा सरकार असिदा ngasiदी थोकले थोकलिबा क्राइसिस असी बीजेपी की इमुंग मनुंगी वा ओइरबसु अथुबदा यासिन्ननबा होनबियु अमदी स्टेट असी के डेवलपमेंट तौनबगी माइकैदा ओनसिनबियु हाइखी पुमिनफम थोकतरा अफफत दाइस पुमिनफम थोकतरा सेमा अमना अदुक चावरबा स्कैंडल हैजब तारेको तुक चावरबा पोट असे इंक्वायरी कमिटी असे ऑफिसर अमदा पीबसे जस्टिस तौगनी हैबसे थाजब वाट मरबंदन सिदी हाई लेवल की इंक्वायरी तौहनिंगी याम नुंगाई ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना लेंगा कसिना से सिगुंबा असोइबा मयाम से मसे पुथोक तो सुमथोकनबा होनबिबा अटेम्प्ट असे is a very good attempt and a very welcoming attempt masi ayam thagani sasonda governance ta yam akai ba pi masi punamak se thereby state ki interest natte state ki development thintagani state ki rikte sum chatal leradi even kari haini development dadate all the activities of the governance grinding hold subcha lip adu la patara di adu gum la pa ya bagi mami du tai hejeba adu radi akhoi state ase yam wa ga da wa min na ga da ko adu gum se thohan ning di lamdam asigi mapi mapa oiba singna makhoi masel gi marakta lairiba chay na ba kaya asigi matangda awai akhum taunaringaida miyamgi awaba khambidre haina committee for civil societies kanglai park CCSK gi president Jitendra Ningombana nungnang bafungdokre ngasi new check on the labor loop asigi office ta pangthokiba pawgi mifam amada mahakna makha taraduna hauzik lenga asigi manungda laiba charang naba sida luchingba singna hena pungning changkibana lamdam asigi yalhomi sing kananaba inner line permit system pochai nomagi mamal wangkhalakliba amadi citizenship amendment bill wathok laibani मसीदा पुनिंग चंगबगे महुत्ता लेंगाक मनुंगदा राजनीति की ओइबा फम मुनबदा हेन पुनिंग चंगसन खिबा असि यानिंगदे मरम मदुना लुचिंगबा सिंगना फम मुनबा अमदि अवाय खुम तौनबा तोकपिरो मियामगी मिहुत ओइद्रिंगैदा सखिबा वासक थबक ओइना पांगथोकपिरो हाइखे हौजिक लैरिबा क्राइसिस ना मरम ओइदना अमुक हन थोक ओइ हाइनिंगाय लिते मसीने कोगी मणिपुर मियाम सिंगी मणिपुर द लैरिबा मियाम सिंग तम अनिमक बुलगा अखोगी लाव मखोगी वाखलोन मयाम सिंगसे ngasi committee of civil society kanglipak CCS की नमोद से लगा मियाम हाइबनी अदुना हुजिकसे मणिपुर की दमक लेपिरो मणिपुर की सोरेकदबा मणिपुर मियाम यादबा पोचो तौबिरनो मणिपुर मियाम की दमक नकोइना बोट लावगिबा बोट लेबदा लावगिबा अखोगी मणिपुर मियाम नुंगाहनगनी करो तौहनगनी हाइबा पोतो मदुद लेपिरो हाइदना CCS की मकेदी की लौजरी पावगी मिफमदुदा सरुयाखिबा CCS के एडवाइजर जोइचिंगा खमना लुचिबा सिंह असिगे चयनबा तालाकसिदा PR लाखिबा तारबदी लमदम असिगे लैरिबा इश्यू सिकया नमसिंदना लेखरगनी मरम अदुना लुचिंगबा सिंहना मियामगी खनबिरागा चयनबा लैरिबा सिगे वारोइ सिनमा पुरकनबा होनबिरो मसिगे तुंगदा थोकलकपा अफफतगी दायित्य पुमनमक लैंगाकना पुगदबनी हाइखि मणिपुरदा लैबिरिबा अखोइगी लीडर सिंह हाइतारे बोय पॉलिटिशियन सिंहसिना चुंगसिनबिरागा अथुबदा मणिपुर मियामगी दमकता खनबिरागा मसि लोइसनबियु अथुबदा करिगुम्बा फतनुंगना थोलागदी सरकार अमदी इंडिया गवर्नमेंट ना मदुगी दायित्य पुगदौनी मदुगी दमकता अखोइ मणिपुर मियाम अखोइ हुपना हजिक करी तौसिगे ना अखोइ सेम साननबगी अखोइ खोंजिंग चंगसिननबा अखोइ सेम सारे अदुना यारगदी अखोइ लीडर सिंहसिना हजिक मणिपुरदा वारिबा
ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯁꯣꯏ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLA AK ꯃꯤꯔꯥꯕꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯪ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ 11 ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯒꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ MLA AK ꯃꯤꯔꯥꯕꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ MLA ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯥꯖꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯦ 13ꯅꯤ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯐꯣꯔ ꯑꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ MLA ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯐꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯒꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯥꯔꯁ ꯐꯦꯖ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐꯦꯖꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝ 13ꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯀꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯟꯀꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯡꯗ ꯕꯦꯁꯤꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯀꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLA ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯐꯟꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ 100ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯊꯅ ꯇꯦꯃꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ 24/7 ꯀꯦꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯀꯦꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯔꯦꯠ ₹15 per kilometer standard rate ₹25 per kilometer luxury rate ₹55 per kilometer with base fare of ₹40 Manipurgi district singi maruoina Senapati Ukhrul Churchanpur Kakching More Chandela chingba sing ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯃꯜꯗ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔ ꯁꯤꯜꯆꯔꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯁꯨ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯗꯤꯁꯀꯥꯎꯟꯠ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯅꯝꯕꯔ 1800127959 नत्रगा 8794613154 अखोगी वेबसाइट www.lamjingbatomtv.com Nauka Hearing Aid Center Kumja Listing Amachapon Marifum Dodi Honachai Kuntramanga Hena Notice India Ahan Hearing Aid Clinic Moine Lerklaba Nauka Gi Infal Center Mahangjere TV the phone Konjel Loinana Nil Kongum from the Tabangam the Awab Mayok Nedibana Al Kudingmak Wabi Rugano Nauka Hearing Aid Clinic Nasimak Lension Directuna completely invisible water resistant amadi rechargeable Lodaba digital hearing aid Hapiu Tabangam Pangalwana Badom Kangachana Singles Powers Tambio I could lay from the Nagamapal Main Road Pawai Sangam Lekai near Community Hall mobile number na 6000954159 Pulse Fitness Arena Fitness Unlimited Facilities available Combat Cardio Steam Room Aerobic Freestyle Dance Workout TRX Functional TRX Rip Trainer TRX Suspension Trainer Nutrition Shower Towel Service Locker Gym Floor Bootcamp Muay Thai Yoga Cardio etc. It is also an authorized distributor of imported supplements including Muscle Farm, Ultimate Nutrition, Gaspari, One Science, Grenade and many more from Muscle House, India. Admission fee ₹1,000 only. General category ki oina tha amada ₹1,500, tha ahumda ₹2,200, tha taruk ki oina ₹3,000, sahi ki oina ₹3,600. Dynamic Movement Training DMT ki oina tha ahumda ₹7,000, tha tarukta ₹10,000, sahi ki oina ₹5,000. Offer 40% discount for the first 20 members only for Dynamic Movement Training DMT. Kudong saba si lobina bagdamak ngasimak langsin biro Pulse Fitness Arena Gobindazuri Road Palace Compound Imphal East. Aikugi contact number 9711730877 amasong 038524411143. ब्रेक के मतुंगदा मयामु तराम नोक्चरी मखा ताबा पाउ पिजरी
था सिगी तरा तरेट के अयु पुंग तरुक तगी हौदुना पुंग कुनमरी की ओइना अना लायंग मरी लेनबा नॉन एसेंशियल सर्विस सिंग लेप लगनी हाइना मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकिबा पाउगी मिफमदा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के मणिपुर स्टेट ब्रांच की प्रेसिडेंट डॉक्टर श्याम कुमार ना फोंदोखरे महाकना हाई हंदा कोलकाता की एनआरएस मेडिकल कॉलेज की डॉक्टर की पारिवाहा मुखर्जी कौबा नहा ओइबा डॉक्टर अमा तमथिना फुखिबगी थौदोकपु यानिंगदबा फोंदोकपगा ओइना पुंग कुनमरी की ओइना नॉन एसेंशियल सर्विस सिंग लेपगी खोंजंग असि चंगसिलकपने अदुमोइनमक इमरजेंसी अमदि कैजुअलिटी सर्विस ती अदुमक महौसागुम हांगने लमदम असिदा खक्ता नतना भारत पुंबदा डॉक्टर सिंगदा अटैक तौबगी थवोंग हेनगलकलिबा असि लाइबक थीबने मियामगी सेवागीदमक लैरिबा डॉक्टर अमदि नर्स सिंगदा अटैक तौबगी थवोंग असि लेपियु हाइना मियामदा अपील तौखि सिंची मथक निंथिन पांगम दो करिबम तौरगदि आइन मखुते हटा पायरगा एता फुनी आइन लैरि लेबाइसी आइन अमा लैगदबनी डॉक्टर सुमीनी डॉक्टर न करिबम तौरने हेता मंगोद हेता फुब खोपा मंगोद हेता पर्सनल अटैक तौबसी मसी कोई इंडियन मेडिकल एसोसिएशन हेडक्वार्टर ना अदुगे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन मणिपुर ब्रांच नसु मसुम मसे थोक्तनबा न खोइना मयामांदु खंगनबा अदुगा अखोइ म्यांगे अपुनबा मा उन्नबा सुंबा खोइना पोटेसी तौजबनी नॉर्थ एओसीदा लैबा रास मेडिसिटी ना लोकलकपा कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी स्कीम की सरुक अमा ओइना अहुमलक सुबा रास इंटीग्रिटी वीक हयेंदगी हौदुना थासगी कुनिथोइ फावबा हॉस्पिटल असिमक्तदा पांगथोकलगनी हाइना रास मेडिसिटी की चेयरमैन कम एमडी हौबिजम राजेन फोंदोखरे नसी रास मेडिसिटी दा पांगथोकिबा पाउमी सिंगा उनाबा मदा हाइस राजेन हाइखे चयोल अमा चुपना चथागदौरिबा थौरम असिगी मनुंगदा लमदम असिगी लाइरबगी पनखै मखादा लैरिबा फ्री ट्रीटमेंट की खुदोंग चाबा पीबा अमदी महौसाना थोखनबा खुदोंतिबा थौदोकसिंगदा अवाना तारबसिंग अमदी अशोक अपन नंगलबसिंगदा रिलीफ मटेरियल सिंग पीबगा लोइनना लायेंग चथाबदा तेंबांग पीगनी मदुता नतना हयेंगदगी हौरगा चयोल अमा चुपना अयुक पुंग 10 दगी नुंगथेलगी पुंग 2 फावबा ओपीडी दा लायेंगबगी खुदोंग चाबा पीगनी अदुम ओइनमक कोलकाता की एनआरएस मेडिकल कॉलेज डॉक्टर अमाबु तमथिना फुरमबगी थौदोकता यानिंगदबा फोंदोक्तुना थासिगी 13 लैबाक सिनबा थुंगना चंगसिनगदबा खोंजंगी सरुक अमा ओइना नुमित असिदा ऑपरेशन मचा खरा नतना अतै लेपकनी हाइबा यावना वाफम कया फोंदोके वे पोस्टम तौर मसे राज मेडिसिटी के कोई फमुंग तरुक मसिगी सेपरेट तौरगा रिजर्व तौर थम्बनी अदु मसिदा चंद्रगदी कोई तौते अतई मतमदा मौगीदमदा अखोइना सेपरेट तौर थम्मिबा बेड से ऑक्युपाई से वैकेंट लेत्रगदी कोई मसिगी फैसिलिटी कोई प्रोवाइड तौ ngam तौदेबा अदु हाइबा केम मनुंग से लाकपा पेशेंट खुनमोदि मधुगी रिजर्व तौबा बेड तुदा वैकेंट लेत्रगसु अतोपा बेड अखोइ अलॉट तौरगा मधुगी सर्विस तो मखोइ मैक्सिमम द पीबा ngamnaba होनगनी कोलकाता की एनआरएस मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर पारिवाहा मुखर्जी बु तमथिना फुरमबगी थौदोकपु यानिंगदबा फोंदोक्तुना इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ना लैबाक सिनबा थुंगना चंगसिनगदबा खोंजंबु सौगतुना थासिगी 13 के अयुक पुंग 3 तगी मथंगी नुमित की पुंग 3 फावबा सिजा हॉस्पिटल लांगोल की ओपीडी अमदि ऑपरेशन खुदिमक लेपकनी तंगाई फदना डायलाइसिस इमरजेंसी अमदि हॉस्पिटल दा लैरिबा अनाबा सिंगदी लायेंग चथगनी हाइना सिजा हॉस्पिटल की चेरोल मन हाइरकले मणिपुर यावना नॉर्थ ईस्ट मफम सिंह सिस्मिक जोन 4 अमदि 5 की मनुंग चना लेबना मसिगा चानागदबा टीएमटी रिवर की स्टेट असिगी ओइना डीलर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर ओइना चिंगमैरोंग दा लेबा यूनाइटेड एंटरप्राइजेस ता खुसिनबगी थौरम अमा ngasi क्लासिक होटल दा पांगथोखरे थौरम अदुदा श्याम स्टील की रीजनल सेल मैनेजर पंकुर बार्शनाना अमदि स्टाफ सिंह यूनाइटेड एंटरप्राइजेस की डिस्ट्रीब्यूटर जयानंद लोइतोंगबमसु सरुगाखे स्टेट असिगी ओइना डीलर्स अमदि डिस्ट्रीब्यूटर ओइबगी खुयेक पिनखी श्याम स्टील की रीजनल सेल मैनेजर ना टीएमटी रिवर असी क्वालिटी लेबा स्टील मखल अमना साबनी मसिदा टॉप टॉपा मगुन कया याउरी हाइकी डीलर ओइरिबा यूनाइटेड एंटरप्राइजेस के जयानंद लोइतोंगबमनसु टीएमटी रिवर असी ngasiदगी स्टेट असी के मफम कयादा लैरिबा मियामदा फंगलगनी रिवर असी अतै कंपनी न पुथोकलिबा मखल असिदगी ममल होंबता नतना क्वालिटी लेबा हेली हाइकी मणिपुर की मियामदा पब्लिक ता सुगुंबा याम अदुगी मतिक फरबा इंडिया दा पान इंडिया दा लोइनमक नेशन वाइड नेशनल ब्रांड अमने हौजिक श्याम स्टील से को ngasiदगी इंट्रोड्यूस तौजरे अखोइ डीलर नेटवर्क दे मार्केट ता हौजिक याम अथु मतम दा मणिपुर की लेइबा दुकान सिंग दा अखोइ श्याम स्टील से फंगनी अदुना मयामना आइगी रिक्वेस्ट नि to the general consumer public of Manipur haiba afaba yum haibasi life da ani ahumlak saba yabanati sa matam da afama kan gi earthquake zone chu oibani na afama kan gi
ꯌꯣꯠꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯦꯄꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ Manipur lengang na agriculture policy semdabana laumi singna matam chana har fangdabagi awaba si mayoknabani haina All Manipur Progressive Farmers Association ge General Secretary W Inaw na fongdokre Association asina senduna ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba lengaki hargi thausil amadi laumi singna fangliba chaitheng haiba hiramda pangthokiba khana nainaba amada Inaw na makha taraduna Chai kudingi oina laumi singna har fangdabagi awaba kaya mayoknariba asi Tengkang kayarak surabasu lengakna chap chaba thausilama ngasi fawba semdana lady haiki adunga ngasigi asigumba harsi tongan ba factor kaya dagi koina lamdam sida mamal henba amsung scarcity thokpagi province mayong nai ai koina madugi oiba policy sing adu kari business ki oiba policy sing adu laitana bagi damta Manipur lengangna apoba plan policy am pudokadabni All Manipur selected 2,000 candidates of Police Constable Civil Male 2013 batch na DPC ki fal lauthokrabasu ngasi chahi taret helaklaba fawba appointment letter pidana leirakpagi mayokta ngasi candidate singna kaisampat leimazam laikai community hall da wakat mifam chathakibaga loinana warep ahum laukhre warep sing adugi manungda thasi ki kunmanga fawgi manungda maipaklaba candidate singbu appointment letter pidrabadi makhatana candidate singi imung manunggi miyoi sing yauna akanba khongjang changsinba yauri Wakan mifamaduda saruyakiba candidate ama oiriba A Binoina BJP gi lengak asina matam kuina DPC haidoktana lairuraba matung mamang chahi gi December 22 da fal lauthokiba dugi damak lengak asibu thagatle adum oinamak awaba kaya khangduna laklaba candidate singi appointment letter ngasi fawba pithoktana leiri masi athuba matamda pithokpiu haiki Hundred Masina Maram or Kandida, Awaba, Hena Hapadona, Taure, Masina Maram or Kandida, Hosik Paliba, Gamen Asina, Masa Singi, Mununsingi, Awabasi Ubiduna, Atu Matamda, Tabok Asibu, Joint Tohon Biu, Hybidi, Lak Liba, Jun Ta Paugi, Dead 25 Paugi Manunda, appointment letter Piduna, Yung Manunsingi, Amusun candidate Singi, Awabasi, Kohan Biu, Aduga Matunta, Tabok Asibu, Haidok Pibagida Makta, BJP Sarkar Sibu, Matunda Hena. Mapangal Laiva Sarkar Obiu Haidana, Namkai Laitana, candidate sing Amasung Guardian Singi Maika Digi Tagat Pongdoxer. Masi Karibuba, Day 25 Poki Manungsida, appointment letters, P. the Bataga, candidate sing Amasung Munungi Mu single, Loiner Country, Democratic Oibo Kongja Questions of Ganena, Sem Sabo Loger. Churachandpur district Manung Chanba, Tuinem Kuldagi, Lanjomlen Gangte, Chahi Contratarok, Apopalai Kidraba, Satpu Gangtena. Malemda atangbo oina wahai ama khaktana sakpa isai saktuna world record attempt tawkre Kuki NP Churachandpur complex ta world record attempt tawbagi isai adu ngasi nungthil pung amaga minute kuntaret tabadagi sakpa hauki loinana pung aniga minute kuntrataret second kuntaret sangna isai sakhi amadi hallelujah haiba wahai ama khaktana isai sakhi thoramaduda ADC Churachandpur ge vice chairman Paulal Haukip amasung ADC asigi member Thangboi Haukip na jury member sing oina ATM Tawbagi Thoramaduda Sarugyaki. Regional Outreach Video Imphal Ministry of Information and Broadcasting Government of India ge Field Exhibition Officer Jin Gangtena. Lamdamasida Pokpa Lanjomlen Gangtena ngasi wahai ama khaktana sakpa isai amana Malemda khwaidagi sangba isai ohengani haina honaribasi Churachandpur gi maikai milestone amani. Masina hogalakliba naha singi creativity miyam da uthoknaba amadi anouba creative idea puthokpada achauba khudam oiragani. Hairiba isai asi sakpagi video record amadi documents sing asi Guinness Book of World Records, Global Records and Research Foundation, Limca Books of World Records, Asia Book of Records, India Book of Records ta tharagani haiki. The purpose of this ACAM is to encourage the youngsters for creativity, creative thinking, and to think out of the box. This record ACAM would be sent to Guinness World Records, Global Records and Research Foundation, Limca Book of Records, Asia Book of Records, and India Book of Records, and other world record bodies. Miyoi bagi hakchangda HIV/AIDS tagi hepatitis C na hena laungnagadba laina layong ama oiri. HIV/AIDS na nabadagi laikidaba miyoi masingdagi hepatitis C na naraga sikiba miyoina aduki matik changwangli haina
ngasi North AOC da laiba Classic Hotel da YRC Care Head amadi Fin ga khusamnaduna nongmagi oiba media sensitization workshop ki thoramda expert oina saruga khiba Manipur SARS ke Joint Director Dr. Abiram Mongzamna phongdokre mahak na makha taraduna mamang da hari balaina asigi layong chapchana khangdabadagi miyoi kya ama HIV positive oibadagi laikhidabani haina thajanarami ngasi de haukiba chahi lisingani tara ki November thada MOU sahi taunaduna Inkumja lisingani taranipan gi December thada hepatitis laina gi layengba community organization singda haudoktuna Inkumja lisingani taramapan gi January kunmathoi da miyoi kaya amana ART chaduna layengba horakhi panbayai Jenims ki blood bank ta fawba hairiba laina asi donor singi blood ta 1.5% faung yauramba thingnarakhi Hauzik fawbuda Imphal amadi Churachandpur district ki oina miyoi lising amaga chamanga mai pakna layengkhiba laikhre amadi Manipur gi oina HIV AIDS na nabagi chang Bharat manungda nongmonongmagi chang handarakli tawbatabu hepatitis laina gi oina de adumok chang wangkhalakpa amagi miyamna laina makhalasigi layong asisu bapta dana leire hiram asigi matangda laingak na so ahenba miyeng thamba tangai fadi haibo wafam kaya phongdokhe loina na HIV AIDS asi nupa nupi yumbal mari lainarakpadagi nupi dasu chang wangkhalakpagi report leire haiki all family da angang da future generation da masigi far reaching impact में हमले impact में हम सिंचे कोई mitigate तो होता है society की को working population में हम थोक सुरक्षित रखने नमा ART सारा का मसाज फोल के लिए बमी में हम थोक सुरक्षित नंदे में हम not only state की economy दा सोन बदलना तो नमा की whole family दा रिंदर पकी पहुँचे मसीद की कितन वो कनिबंग हम गदी मणिपुर से कितन कोई तुम कोई ना तुम अनोबा असम के लिए कोई होकर पे आगे ना कंजबनी Tenopal District ke Machi TD Block Manung Chanalaiba Khun Mangagi Social Audit Gram Sabha Mifam Laiching Minau Khunda Pangthokre Block Development Office Machina Manipur Social Audit Agency ka kusamnaraga Pangthokiba Gram Sabha Mifam aduda Khangshim Hekak Pokpi Kurau Pokpi Koizam Amadi Laiching Minau gi Social Audit Pangthoki Mifam aduna Ministry of Rural Development Government of India ki makada paikhatpa Mahatma Gandhi Rural Employment Guarantee Scheme amadi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin gi thabak tharom gi social audit tawki ngasigi mifam adu gi mamangda June 10 dagi 13 fawba chi chang yengsinba thabak mafam yengsinba amadi yumthong changduna scheme asigi matangda wari sabgi thabak chu chathaki ngasigi mifam adu da ST Rethung Anal MCS Block Development Officer Machi TD Block Stephen Modar Project Officer DRDA Chandel D Lirung Chairman of Laiching Minau Village Nachingba Sarugyakhi Miyoi Taranipan na Saba Jawaharlal Nehru Dance Academy Imphal amadi Manipur Cultural Integration ke kangbu amana Sagangda pangthokpa numit humni ge Festival of Sign of Ket Royal Martyrs ta sarugyakre Makoibu Upper Myanmar da khundariba maitai singna sarugyabinaba kaurakpani Pauge marthana tema bring amamuk lauzari Gitam University Visakhapatnam da BSc Nursing amadi MSc Nursing in NPCC gidamak female candidates singna admission to bibi yaragani campus manungda masagi hospital leijaraba medical college ni room amada mahiroi ani khaktamak leiba lift facility yauraba amadi yamna hygienic oiraba hostel yauraba campus ni MSc Nursing the admission fanglaba mahiroi singda tha khudingi stipend oina lupa lising tara fangani tuition fee structure BSc rupees 30,000 per year Food and accommodation rupees 45,000 per year. First to fourth year same fees. MSc Nursing in NPCC fees rupees 1.5 lakh per year. Food and accommodation rupees 45,000 per year. Eligibility BSc class 12 pass physics, chemistry, biology and English 60% in aggregate. Manipur gi mahiroi singi oina entrance test yaudana direct admission tobiba yagani. Subnataki seat taramanga khaktani. Akupa marol gidama contact tobirau Educare Zone near Bosem Babupara, phone number 60090622261, Natraga 87940262277. Hello. Hello. Pakhong ama chalake. Chalu ne. Chahi amagi plan toge haradi. Oh, phau pambi thabiyo. Okay. Chahi taragi plan toge haradi. U pambi thabiyo. Chahi chamagi plan di. Ichabu afaba school da mahai tamhanbiyo. Icha kaina
अफब स्कूल हाइदी लनाई कोचिंग तौबगी अवाब लेहंदबा स्कूल दुदा अदुम चांग नायना कोचिंग तौहनबा ममा मपागा चा मनना वारक वातेंबीबा जिम एरोबिक डांस फुटबॉल थांगता ममांगदा 12 एग्जाम की टॉपर सु पुथोखरबा ख्वाइदगी चौबा नानबा ख्वाइदगी फब स्कूल लास्ट पाखों करी स्कूल नो स्लोपलैंड पब्लिक स्कूल खोंगजोम चुमब्रा चुम्मे यम खंगिको Yes, only Slopeland Public School, Khongjom. Manipur ki ahanba private satellite channel Tom TV Times of Manipur Cable TV service athuba matamda hauziragani lamjingba group ki unit ama oiriba Tom TV Cable Networking Service ki distributor kharasu pamjai hena kupamarol gi damak Nagamapal Rims Road Nityananda Temple manakta laiba lamjingba group ki corporate building natraga ikhugi mobile number 8132089758 asida contact tawiru khudong chaba si manghanbiganu ब्रेक की मतुंगदा मयाम मोम खना तराम नोकचरे मखदाबा पाउ पिजरे थासगी मापनदगी हौदुना चयोल मचुपना खुमल लंपाक्ता लैबा यूथ हॉस्टल दा चथरखिबा नुपी मचा अमदी नुपा मचा सिंगी समर कैंप ngasi loisinkhre क्लास 1 दगी 10 फाउगी मनुंगदा लैरिबा महिरोई पुना कुंथ्राना सरुक यादुना पांगथोखिबा कैंप अदु लोइसिनबगी तौरमदुदा कैंप अदुदा सरुक याखिबा महिरोई सिंगदा सर्टिफिकेट सिंग खुसिनखे कैंप अदुगा मरी लेनना कैंप डायरेक्टर सुरज गुरु अरिबमना हौगललिबा महिरोई सिंगना तुंगदा करी ओइबा पामली अमदी अपाम्बा करीनो हाइबदु खंगदोक्तुना अपाम्बा लंबीदा चचबा ngamnanaba कैंप असि पांगथोकपने कैंप असिदा तोंगान तोंगानबा टेक्निक कया अमसु कैंप असिदा ताकपि तंबिखि हाइना फोंदोखि कैंप तौरीजे होजकी खोगी गेम बेस्ड एक्टिविटीज मैम सिजना मोइदा लाइरिक तंबीबा हाइबदने अदगी मु पेरेंट्स की मैम किनो हाय रेसिडेंशियल ओयरदी यामना नुंगाइनी हेना अदबु अखोइना मथंग चहीदगी रेसिडेंशियल ओइना तोगेना अखोइना कन्ना होनरी अखोइना नॉन रेसिडेंशियल तौरीसिना अखोइना मणिपुर दा हान बोइना समर कैंप से कांसेप्ट से खिन डिफरेंट ओइना अखोइना तौबा अदगी मखोइना क्वालिटी सर्विस से पामबनिना अखोइना मी से कैंपर से 30 दिगी हेना लौदे नामोकी फर्स्ट कैंप 31 लौवे अदर हंदकी 30 खतंग लौरे अदुमाइना ने अखोइगी समर कैंप की ऑब्जेक्टिव से लाखलिबा थासिगे कुनिथोइदिगी कुंतरुक फावा गवाहाटीगे नीलाचल चिंगदा लैरिबा कामाख्या इमागी लाइफमलेंदा अम्बुबाची मेला पांगथोकलगनी मेला सिगी दमक मालेमगी तोंगान तोंगानबा मफमदगी लाकपा लाइनिंगबा कया इमागी लाइसंगदा थोंगलबा हौख्रे अमसुंग एडमिनिस्ट्रेशन आकनबा चेक्सिन थौरांगी थबकसिंग लौखटबा हौख्रे हिरम असिदा टोम टीवीगी पाउदमामा अम्बुबाची मेला हाइन खंगनबा कुमहै असि आसामगी गुवाहाटीगी नीलचल चिंथक्ता लैबा कामाख्या लाइफमलेंदा पांगथोकदुना लागले अम्बुबाची मेला असि कामाख्या लाइसंगी ख्वाइदगी मरु ओइबा लाइसोतिन सोनगा मरी लेनबा कुमहै अमनि हाइरिबा कुमहैगी मतम असिदा लाइरेंबी कामाख्याना नुपी ओइबिगी थागी खोंकाप लाको मतमनी हाइना कुइरबा मतमदगी थाजनदुना लागले दरअसल क्या होता है लड़की लोग का जो मेंस होता है ना वो देवी का भी साल में एक बार होता है ये परंपरा है वो पीरियड ये कितना साल से हो रहा है हमको भी याद मतलब पता नहीं होगा हम तो हमारा एज कितना है उस हिसाब से हमारा इधर में पूर्वज जो था कम से कम 1000 साल पहले का बात है अम्बुबासी महायुग के लिए सबको शुभकामनाएं और सबको हमारे तरफ से धन्यवाद और सुस्वागतम कुमहै मनुंगदा कामाख्या लाइसंगी थोंगसिंग नुमिथुमनी लोंदुना थम्मी हाइरिबा नुमिथुमनी असिदा मालेम इमा असि सेंगदे हाइना लौनै अदुना लौ सिंगुगी थबक अफबो ओइनबगी लाइसोंतिन सोंसु मतम असिदा लेबनै नुमिथुमनी लोइरगा लाइरेंबी कामाख्यागी मसा सेंगदोकलबा मतुंगदा तौफम तोकपा लाइगी थौरंगा लोइनना लोंदुना थमलंबा थोंगसिंग हांगदोई मतव सुमना
मांगी हाइना लौनरंबा मालेम इमा असि अमुक हन्ना सेंगी हाइना थाजनै कि हमको बहुत अच्छा फील होता है। यहाँ सब प्रशासन भी हमको बहुत सपोर्ट कर रहा है। कोई जात की कोई दिक्कत नहीं हो रही है। कोई भी जो पिलग्रिम्स सब आते हैं और अभी अम्बुबाची मेले में देश विदेश से इतने सब आए हैं और इतना ही हम चाहेंगे कि माँ सबका भला करे, सबके ऊपर माँ की कृपा बरसती रहे और माँ का आशीर्वाद हर हमेशा हम सब प्रदेश और देशवासियों के साथ रहे और विश्व बंधुत्व की भावना जो है वो सब माँ हमको ऐसा आशीर्वचन दे कि हम पूरे देशवासी सब एक होकर रहे और विश्व बंधुत्व की भावना रहे। कुम्हई असि नुमित हुमनी कामाख्या की लाइसंग थोंगलोंदुना थमलुरबा मतुंग मरिनी चनबदा पांगथोई हाइरिबा नुमित असिदा लाई खुरुंबा लाकपा मियोइसिंगना लाइसंग मनुंगदा संगदुना लाई खुरुमनै मसिदा भारत की तोंगान तोंगान मफम सिंगदगी मियोइ लाख कयाना कामाख्या लाइरेंबी की लाइसंग लाक्तुना लाई खुरुमनै अवांग नोंगपोक की सनाथोंग गुवाहाटी शहर की नीलाचल सिंगदा लैरिबा मतिक मयाय कल्लबा सेंगलबा कामाख्या इमागी लाइसंग असिदा हौखिबा चही खुदिंगुम लाक्लिबा जुन कुन निथोइदगी कुन तरुक फावबा इमागी लाइसंग असिदा अम्बुबाजी मेला पांगथोकलगनी थमोय सेंगना निजराबती निंगबा थुंगी हाइनरिबा इमा कामाख्या की थौजाल फंगनबा इंडिया की मफम कयादगी नतना मिरेबा की भक्त कया अमसु लाइसंग असिदा थुंगलबा हौख्रे। कैमरामैन कैसाम मंगलेमगलोयना हमंता मोरांगथेम टाइम्स ऑफ मणिपुर गुवाहाटी। Meritorious Award Committee MAC Thobal Nasinduna Handak Pangthokiba Class 10 amadi 12 ta Mark Wangna Fangduna Mai Paglakraba Thobal Circle gi akoibada leiba Mahiroi Singbu Puning Thogatpo aina 5th Meritorious Award Distribution Ceremony ngasi Thobal Mela Ground Community Hall da pangthokre. Thoramaduda MLA O Surjakumar TMC gi Chairperson TH Shyamu amadi Sai NERC Imphal gi Retired Assistant Director K Michael na athoiba mithung lensing oina sarugya ki MAC na chahi gi puthokpa souvenir ama athoiba mithung lensing na phongbaga loinana Class 10 gi Outstanding Mahiroi Taret kaloinana Mahiroi Tara Taruk amadi Class 12 ki Mahiroi Taramari Punna Mahiroi Kuntra Taret amadi Lam Kayada Thoidok Hendok Laba Singdasu Achamba Khudol Piduna Puning Thogatke Thoramaduda Saruyakiba MLA Surjakumar na Mahiroi Singbu Hena Fagar Hanba Ngamnanaba Makoibu Career Counseling Pibatangai Fadre Masida MLA gi Maikai Gisu Angam Mating Panganaba Honagi Haiki Engineer Tambo Masai Galan Happy Laba Chartered Accountant Architect Natural Scientist Natural Educationist Politician Musiki Matam Sidati Musiki Ano Generation Sidati Lariksi Pitando Datan Sangye Numit tara mangani chupna Silchar Assam gi Seram Khul Rongpul da Chatharakpa Jute Bag Sabagi Training ngasi hauna bimatung ina luisinkrei. Training Institute on Jute Items for Women's under the Director of Social Welfare gi makhada Rural Education Development Institute Ready Seram Khul Rongpur Silchar na sinduna pangthokiba training program luisinbagi thoramadu da All Assam Mairapai Bilop Ampal gi President A Lili Singha Uttarbon gi Jila Parisad President Valiara Begum Baliskar Amadi Thomis Udin Laskar Nurul Huda Laskar na thoiba lengbirak pasing oina sarugaki loinana ngasigi loisinbagi thoramadu da training da sarugaki bi nupi kuntrada participant certificate su yanthoke loinana training loisinbaga mari leinana ready gi secretary Seram Herazit na haikibada women empowerment ka mari leinana pangthokiba training asi self income generation oiba yaba training amani Jute bag sing puthoklabadi marketing ge support fangani amadi thabak phangdana leibagi mahutta yumda thabak sudana sel tanbasu ngamlagani haina phongdoke akoi training sida yawiba chansingbu tungi future income generation oinaba training asida Rural Education Development Institute na angamba thakta marketing gi mateng pangani haibasi ko yenjo gi market gi hajaba thamjali Sumang Lilagi Saknai Raba Aiba Miyamna Guru Manglem Haina Kangnaba Chongtham Tes Kumar Maitaina Haukiba Jun Mangada Laikidabada Manipur Sumang Lila Council na Awa Fongdokre Loinana Laikidrabagi Nomoi Bung Pung Makongda Laiba Sangaida Sadanjali Katkre Thoramaduga Mari Lenana Academy Subcommittee gi Chairman Padmasri Awardee Warepanabana Manipur Khunai Asibu Mating Laiba Afaba Khunai Maikaida Humduna Pubangamba Sumang Lilagi Damak Aiba uma oina kathok lamba Guru Manglem gumba misak ama laikhidabasi ekhoi khudimaki achauba mangzaba amani haiki Sumang Lila na tiriba nioi bagi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯚꯤꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯂꯤꯂꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯕꯗꯥꯟ ꯑꯃ contribution ama pibiramba sigumba playwright amana thukkiba haibase umnamakki mangjaba amani Uttar Pradesh ki tongan ba mafamda sitkiba akhak arau yauna oful puba nonglei nuksita miyoi 38 lekhidre Pawasina hairibadi Siddhartha Nagarda miyoi mari Doriada ahum Bastida ahum Valyada ani Ajamgarh Kusinagar Maharganj Lankimpur amadi Pilivita miyoi amamam nonglei nuksit aduda lekhide amaromda Siddhartha Nagarda tinnakupa pakhanama kintharakpadagi Rahim Kauba sinmi ama lekhidre aduga nupi ani asokapan nangkhre hairi Intelligence ki maikaidagi Uttar Pradesh ki Holy City ama oiriba Ayodhya da terror attack chatharakpa yai haina khangan kibagi matungena city asika koiba mafam singda high alert lauthokre Pawasina hairibadi Intelligence Agency singi maikaidagi ngarang Holy City asida yumthangnariba Nepal dagi lalhauba sing changsilakpa yabagi chingnaba leire haina khangalakibani masigi matungda city aduda police amadi security force singi maikaidagi akan machik sintharang lokhatkre Paugi Merthan atemba break amaga muklokzari Vigyo Institute of Management and Information Technology affiliated to Manipur University, Kanchipur. BBA amadi BCA gi oina chahi ahumgi dual certification courses 2019-20 gi damak admission hauzare. Coursing asi tambada DCA, Triple CA amadi Tally gi short term course ama lemna tambagi khudong chabasu pizari. BBA amadi BCA gi oina lakliba July thadagi class hauzaragani. Adai khudong chabasingdi state of art infrastructure, well-furnished and equipped classrooms, qualified and well-experienced faculties, visiting faculty from industry and academia, placement cell, computer lab with internet facilities, library, canteen, conference halls and playground. Akaknaba seat masingni amadi hostel gi facility su pizari. Prospectors amadi form gidamak lengsin birau Vimit Sangai Prau FCI Road opposite MSPDCL office Imphal West. Akupa marol gidama contact tawbirau 700-561-3687 natraga 700-5845-205. Ekogi website www.vimitimphal.com. Email vimitimphal@gmail.com. Manipur University de affiliate tauba South Asian Institute of Rural and Agricultural Management Langjing achauba Imphal West ki admission tauzari course sing adudi BSc Agriculture, BSc Horticulture, Bachelor of Business Administration BBA nupa amasung nupi gi hostel gi khudong chaba leijari akaknaba seat kharatani akupa marol gi damak www.sairam.org.in natraga phone number 7641929924 natraga 8258801014 natraga 9612812346 ta contact taubiu. Admission is going on. Saraswati Institute of Management and Paramedical Science Pangai, opposite to 6 IRB MPTC Pangai, Pangai Road, Imphal, Manipur. North East ki oina ihan hana Saraswati Institute of Management and Paramedical Science Pangai na BSc Forensic Science course Manipur da hangle. Mapalam da chatrabasu hayengma college cha lakituna admission tobi horo akakna basitni. Lakle Jun Taraganipan Kangleipak Manipur ki mapari mamom loisingna Mareipak Kanjabagi Thawai Katkiban Numit Ningsing Hali Ngasisu Adungai Ing Kumja Lising Aniga Supna Amagi Thotokto Athoba Athobi Singna Yatakhiba Kanglagi Masaigol Kekrupat Hoglo Hauru Leipak Machasa Kekrupat Maikai Pang Lucy Kathok Pagi Wakalon Chesil Halusi Chahigi Thawal Taurusi Ireicha Pumda Makna Saruk Yaminasi 18 the Great June
Uprising Unity Day 2019 18 June Leipak Pokpa Numit Kekrupat Imphal Paujin Charipa Publicity and Invitation Subcommittee Observation Committee 2019 ब्रेक के मतुंगदा मयामो अमुक हना तराम नोक चबगा लोइना मखाताबा पाउ पिजरी गुजरात की बादोदरा डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चना लैबा दाबोई टाउन द लैबा होटल अमगे सेप्टिक टैंक सेंगबदा सैनिटेशन वर्कर मरी यावना मियोई तरेत सोर फुंजिंदना लेखिद्रे थौदोगसी ngarang ayuk दाबोई गी फर्टिकुई द लैबा दार्शन होटल दा गैस लीक ओरपदगी सोर होनबा ngamdaduna लेखिबनी थौदोगसी की पाउ हेक फंगबगा मफम अदुदा फायर ब्रिगेड अमदी दाबोई सिविक बॉडी गी अपुनबा कांगबो अमना टेंग मनुंग द लैबा मियोई सिंग अदु कन्नना बहनखे अदु मोइनमक पुंग अहुम चुपना होनरबा मतुंगदा मियोई सिंग अदुगी थवा याउद्रबा हक्चांग अदु टैंकी अदुदगी लौथोकपा ngamki हाइरे हौजिक अमुक सानबगी पाउ फंगबिगनी नारेंगबम समरजितपु थांगता फेडरेशन ऑफ इंडिया की प्रेसिडेंट ओइना हापख्रे समरजितना फार्मसी की मंगोंदा सिनारपसी हराउना लौखिबगा लोइनना मणिपुर की थांगता मसाना सी इंडिया की मनुंगदा तनतना मालेंगी मिपुम तिंगना खंगनबा महाकना थवाई हक्चांग यावना होनगनी हाइना फोंदोखरे धर्मनगरदा लैबा स्वामी विवेकानंद सरदा सतरवासी की भवनदा वर्ल्ड थांगता फेडरेशन की प्रेसिडेंट हुइद्रोम प्रेम कुमारना नौना खलबा प्रेसिडेंट बुतरामना ओके तुंगदा मफम असिदा थांगता फेडरेशन ऑफ इंडिया अमदी ऑल त्रिपुरा थांगता एसोसिएशन अनि नसिंदुना थासिगी तराहुमदोइदगी चथरखिबा निपान सुबा थांगता फेडरेशन कप लिसिंगनी तरामापन लोइसिनबगी थौरमदा सरुक यारदुना समरजितना मणिपुरदा चाही अहुंगी मनुंगदा थांगतागी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी अमा सोइदन लिंखटकनी हाइना थाजब पीखी थांगताना मणिपुरना निंगथौ पानबा लेबाक अमा ओइरिंगैदगी थवाई ओइना लाखी ngasiदी लाइरिबा अखोइना मार्शल आर्ट्स असिबु स्पोर्ट्स की फॉर्मदा ngak senduna thamba haibagi khudingmak thaudang logani haiki I see today the integration, the national integration here in this event, because I see not only one homogeneous peoples from one single state, but all over the nation, all the states are participating such a beautiful event, and I hope more and more states will join in future in such an event. Thank you very much, and I will see you in a very bright future. Let's go together. Let's hope together, and let's win together, and let's achieve together. Thank you so much. लोइसिनबगी थौरमदा वर्ल्ड थांगता फेडरेशन की प्रेसिडेंट हुइद्रोम प्रेम कुमार ऑल त्रिपुरा थांगता एसोसिएशन की एडवाइजर ओदेवेन अमदी एसोसिएशन असिगी मेंबर विजुली सिंहाना थौरम मपु सिंह ओइना सरुक याखी अमरोमदा थांगता फेडरेशन कप अदुदा मणिपुरदगी सरुक याखिबा हुयल लालोंग थांगता एसोसिएशन ना गोल्ड मरिफु सिल्वर 38 ब्रोंज 18 पुन मेडल चामगा कुन लौदुना टीम चैंपियन ओइखी मणिपुरी सानरोई मौद्रानी थो यावना तोंगान तोंगानबा इंडिया की स्टेट कुंदगी लाकपा नुपा नुपी थांगता सानरोई चहुमगा मरिफुनी थोइरोमना सरुक याखी नुपी मचा सिंगिदा मणिपुर की एम तुलाजेट खुमन नुपी मचा गिदना दिल्ली की मुस्काना बेस्ट फाइटर सिंह ताखी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर न सिंधुना था तरुक चथगदबा वुशु मसानागी ओइबा रेगुलर कोचिंग सेंटर अमा ngasi ningthaukhong mangolngambi college ta hogdokhrei thoram aduda DYASO बिष्णुपुर TH Tomba बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट वुशु एसोसिएशन की ऑफिस वेरियर सिंह TH नरेंद्रो Y रामानंदा A श्यामचांद TH उदयचांद W सोबा डॉक्टर Y मनी खुमन्ना अथोइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुग्याखी हाइरिबा रेगुलर कोचिंग सेंटर असिदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की तोंगान तोंगान मफम सिंगदगी वुसु मसानाबु पामजबा नुपा नुपी सानरोई मरिफुनिपा न सरुग्यारी
था तरुक चुपना चथगदबा कोचिंग अदुदा कोच ओइना ताकपी तंबीबगी थबक तौगदौरिबा YAS की वुशु कोच एशियन चैंपियन सिल्वर मेडलिस्ट एम रोनेलना बुसु रेगुलर कोचिंग सेंटर हौदोकलिबा सिगी डिस्ट्रिक्ट असिदगी मसाना सिदा सानरोय हेना पुथोकनबगी पांदमदा पांगथोकपने हानादगी हौना मसाना सिदा डिस्ट्रिक्ट असिना मांगजिल थादुना लाक्लिबने हौजिक मक्सु सानरोय 15 गी मथक्ता नेशनल अमसुंग इंटरनेशनल गी थाक्ता मेडल फंगदुना लेख्रबने ngasi haudoklibba coaching asina sanaroi singda hena khudong chaba piba ngamlagani haiki lairiba akhoi district asida yamna mamang le so hena phagana lairaba akhoi district sida international player tara manga hena puthokraba medalist maktani loina maside hena mu hena puthokna na damakta akhoi yas department na akhoi district khudimakta akhoi RCC gi coaching center se hangbiyo haiduna akhoi order amatho matungda ngasi gi program je handok chavne थौरमदुदा सरुगाकिबा DYAS ओ विष्णुपुर TH टोंबना था तरुक चथगदबा कोचिंग असिदा यावरिबा सानरोय सिंगदा टी-शर्ट अममम पीगनी रिफ्रेशमेंट पीगनी हारिबा सिंग असि YAS की डायरेक्टर की गाइडलाइन की मतुंग इना पीगदबनी लोइनाना चथगदरिबा कोचिंग असिगी पांदमदी इनखलकलिबा सानरोय सिंग असि ओलंपिक की थाक्ता यौनरकले मसाना असिदा हेना खुमांग चौसिनबा अमदी अफबा सानरोय सिंग मसिंग हेना पुथोकनबगी पांदमदा कोचिंग असि हौदोकपने रेगुलर कोचिंग से हांगो डायरेक्टर की सपोर्ट रेगुलर असिस्टेंट डायरेक्टर जॉइंट डायरेक्टर मैम रेगुलर सेंटर हांगो सपोर्ट पीबीरमी ड्रेस चंगने कोच मैम से मोई सपोर्ट मैम से तब डायरेक्टर स्पोर्ट्सना मतलब फजन पीरख्रे हईनिंग लेतना थागले ngase nungthil phongna kiba pauche singda kari kari maru oiba pau yaukibage habdu mayam puna meng taminasi कंगलेपाक की मेरा चाउखत थौरांग की थबक पाइखत कदब मतम असिदा ओवरड्राफ्ट ताहंदुना फम मुनदुना लेरिबसी कांग्रेस तुमिना लेथोगलोय गाय खांगम चीफ मिनिस्टर एन बीरेन यूनियन मिनिस्टर राजनाथ अमदी निर्मला सीतारमन उनखरे कंगला पाव राजनीति के चरांग हरिबा सिगा मरी लेनना चीफ मिनिस्टर एन बीरेन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ अमदी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन उनखरे पासोय केंद्रदा हाउसिंग फॉर ऑल स्कीम की मखादा साखिबा युम तरांथोय एमएलए मीराबाईना संगाखरे यामलब ह्यूज अमाउंट अमा काइथोखिबा चीफ मिनिस्टर की नॉलेज लेरमगनी इंक्वायरी तौगनी हारिबसी हाई कोर्ट की रिटायर्ड जज अमना थिगथनगदबनी गाय खांगम पाउजेल ECI दा इलेक्शन अमुक हन्न पांगथोकनबा वाकत लगनी गाय खांगम पासोय केंद्रदा हाउसिंग फॉर ऑल स्कीम की मखादा युम 38 संगादुना सिनखरे पांदम ngasi jo chief minister na center gi luching busing unakre minister MLA sing Delhi da camp tawri मियाम की करीमत खंदना फम की दमक दिल्ली चतुना सेंटर की लुसिंग बसिंगदा वानोम बसी लाइबक थीबनी निंगथौ मोइरांग अमदी लाइ कमिटी बु लाना संदोकना बहोनरगलबदी मोइरांग मियाम अमदी लुबना तुमिना येंगदुना लेरोय केमकल हेलिम मिसी द चेनबमी फाव याद्रिबसी करिगिनो JSC मिनिस्टर फमुनबना लाइबा की वाथोक लोइसिन मंगमलोय जितेंद्र अरोइबदा मरोइबा पावमु कहना Chief Minister and Biren ngasi Union Defense Minister Rajnath amadi Finance Minister Nirmala Sitharaman ga unakre. Laingak pa singi marakta muknariba si lamdam asida President rule lakhanaba baton tawbo ina thokani haina Manipur gi ningthau leisemba sana zawbana nungnang ba phongdokre. Laingak manungda luchingba sinbagi irang kankhalaklabasu BJP Manipur Pradesh ki President Khetrimayum Babanandana kekulo tuna laikibada miyamna penadre. Election ki Code of Conduct lairingai manungda works amadi power dagi yamlaba senfam ama lokthokki haibasi Chief Minister na khangpham thoi haina MPCC ki President gai khangam na haikre. amadi lairabagi pankai makhada leiba imung 13 da nauna saba loiraba yum MLA Mirabai na khusinakre ngasigi wenadi matang asida Manipuri Paulo Sinjare paumi ing tabiriba mayam pun mapu ASHAPRIYA namu kana khurumjari